Tere taas, head saate kuulajad! Saates osalevad elektriinseneri õppejõud Andres Saukas ning saadet juhin mina, Maarja Maripuu. Tuntud sisulooja ja suunamudija on konservatiivne mõtiskleja ja uudisteportaali eesti.com toimetaja ning saatejuht. Tehnokrat alustab. Eelmine saade Tehnokrat 13 võeti hästi vastu ja samuti laekus palju küsimusi energeetika kohta nii Eestist kui ka mujalt. Läheme siis küsimuste juurde. Milles kirjutab EDF tuumainspektori raport? Palun, Andres. Nii, tervist, mõistust, tarkust soovin alati. Ja kuna siin on niisugune pealkiri, et millest kirjutab EDF-i tuumainspektori raport, siis teate, inspektorid, politseinikud, sõjaväelased, nemad ei tee avaldusi, nemad teevad alati raporti, kas lahkumise kohta või mingisuguse sündmuse kajastamise kohta ja need on väga olulised. Ja see inspektori raport, nagu me hakkame slaididelt vaatama, oli ka nii pealiskaudselt nagu tühja jäetud, et teda ei huvitatud. Aga nüüd on ta üles tõstetud, et ta on oluline. Nii et liigume siis nende slaidide juurde. No, saime nüüd slaidi, tegime lahti ja näedake, selline pealkiri on kohe olemas lõppillusioonile. EDF, see on kohe ütelda Prantsuse suur energeetikafirma ja mõni sõna ka rahvas kogu aeg räägib, et see on Vene firma, see on Saksa firma, see on Hiina firma, see on ei tea mis firma, aga arvestage seda, kütuse, tuumafirmad, suured firmad on nii riigitud, neil ei ole riiki taga, seal on lihtsalt ärifirma on suur, võtke Shell või endal või Pepsi Cola või sellised Coca-Colad ja vot need on ka kütusefirmad ka ja vot see on EDF-i peakontor on Prantsusmaal, aga ta on ülemaailmne tuuma kütusemüüja ja nii edasi, nii edasi. Need firmadega unustage ära, nagu siin meil on mingi praegusel momendil ka Eesti Energia on firma, aga eile oli päris hea artikkel, pilt, et nad on ka, kas meie saateid vaadanud või ka mõtlema hakanud, et hakkavad Soome süsteemi peale nagu ligemalt minema, et tuumajaam või ükskõik elektrijaam ehitatakse vastavalt tellijatele. Kui tuleb sinna mingi metallitehas või sulatusahi, kes tahab voolu seal kandis teha aleviku ja inimesed sinna tööle panna või mingisugused suured puidutööstused ära, nii nagu Soomes on Fennon Voima, oli selle Hanikivi nagu üks osanik praegult, aga need, et see Einari Kiseli rääkis. Nii, ja võtame selle raporti lahti ja kuna ta on sõjaväelane ja sõjaväelased on tuumajaamades ja seal olukordades olulised, siis vaatame need koos ära. Näete, tuule päikese elektrijaamade tohutu laienemisega kaasnevad tohutut 2 korda probleemid elektrivõrgu stabiilsuse ja tuumaelektrijaamade ohutuse osas. See on Prantsusmaa nüüd. Ja seda illustreerib Prantsuse elektrihiiu EDF tuumaohutusinspektori. Saite nüüd aru? Tema on just see, meil on töökaitseinspektor, vahemärkusele ka, ma ei tea, kuidas siin tuumajaama hakatakse ehitama, kuna meil elektriohutusseadus puudub, meil on seadmeohutusseadus ja selle seade on, mõlemad on seadmed, nii tuumajaam kui tolmuimeja, nii et ma arvan, et võiks mingisugune
nõnda nimetatud või mis on erakond selle teema üles tõsta, aga kõigil, nagu öeldakse, on üks sõna, et las aga see käis lohiseb, see ei ole minu asi, põhiline hääletame ja teeme mingisuguseid hindu ja numbreid juurde ja edasi. Ja näete, nüüd see avalikustati ära, ta oli tükk aega ammu olemas, 11. mail, näete. Ja mis see ütleb siis? Need EDF-i tuumaohutusinspektori varem vähe tähelepanu pälvinud raport on tekitanud tulise arutelu Prantsuse elektrisüsteemi tuleviku üle. Vaadake, eelmises oli meil Saksamaa, aga prantslased on hoopis teise poole peal, nemad ikka tuumajaamu kinni ei pane. Aga on, näete, mis ütleb. Endine admiral, tal peaks auast olema päris kõrge, tundub, Jean Casabianca toob välja tõsised ohud, mida tuule- ja päikeseelektrijaamade ulatuslik laienemine endast kujutab. Nende volatiilsete energiaallikate, ujuvad, ütleme niimoodi, integreerimine ei ohusta mitte ainult võrgu turvalisust, vaid ka tuumaenergia majanduslik alus. Näete, kui tahate teha, laseme siis selle tuumajaamad ka, kui kogu aeg kütavad kinni panna, et sealt mingi lollus tuleb päikeselise ilmaga, et see ei ole stabiilne, ühesõnaga. Või me võtame inimese poole pealt, looduse poolt, kas me sööme nüüd suppi niimoodi või nuusutame seda suppi. Kaks mõlemat varianti on ja üks, kas toidavad mõlemad, seda ise mõelge. Ja selle kohta toon ühe vana muistendi või huvitava selle ära oli Hodža Nasreddin, läheme sinna Idamaale, oli see mõttetark, tuli ka teemajja ja üks peremees seal rabas kerjusel kraest kinni, et kuule, sa võtsid oma pirukat minu praeliha kohal, nii et maksa. Hodža Nasreddin läks selle kerjuse juurde, on sul mõned mündid? Jah, on mul viimased, anna siia. Võttis need mündid ja pani pihu sisse, kõlistas selle peremehe kõrva juures nende müntidega, ütles, sina kuulsid nüüd selle mündikõlinat, tema nuusutas sinu seda rasvatoitu, nii et peaks olema võrdse. See oli selline Idamaa tarkus, et võtame siin ka faktidele ka Idamaa tarkust, mis aitab teil vähemalt kartustest üle saada, et kõik asi toimib. Ja näete, integreerimine, ütles ära, et tuumaenergia majanduslik alus, et siis lähevad kinni. Kui möllame liiga palju, et üle poole ei ole kuhugi seda voolu panna, tuumajaam peab enamus käima täisvõimsusega tootma seda, ta peab seda jagama kõigele. Ja näete, võtame need punktid, mis seal raportis oli, mitte protokoll, me ütleme ülevaatus ära, meil ei kasutata üldse, kui inspektor tuleb, et kirjuta siia aruandele alla, aga see raport on kõva asi, raporteerib. Ja taastuvenergia ühekülgne eelistamine õõnestab stabiilsust. Näete, 2025. aasta veebruari alguses avaldatud aruanne osutab taastuvenergia ühekülgsele eelistamisele võrguoperatsioonides. Ja leheküljel 13 öeldakse ühemõtteliselt, taastuvenergia eelistamine toob kaasa jõudluse kõikumist, mille tagajärjed on kõike muud kui kahjutud, nii ohutuse kui ka hooldavatuse kasutushea ja käituskulude seisukohast. Ja tuumaenergia volatiilsele energiaallikate kombineerimise katse on arenenud paindlikkuseks probleemiks. Näete, see on võimatu, raske teda panna. Tuleb päike viskab nurga tagant korraks välja, kas või pilve tagant mats, kohe tuleb kõrgendatud pinge tuleb peale, inverteriga pead hakkama seda sättima, jõuab ta reageerida, siis läheb järsku jälle peitu, jälle on see voolu pinge tugevus madalam, sagedus kohe hakkab mängima ja nii edasi, nii edasi. Siin ta ilusti räägib ära. Nii nagu ta ise näeb inspektori seisukohast, ta näeb väga laia. See võib öelda, et ta ei näe seda ühte kohta, vaid terve võrku korraga ja võib-olla Euroopa ja veab ka Eestisse pilgu välja.
nii, siia, kuidas ta siis nüüd ise hoiatab, näete, see admiral, uute taastuvuse energiaallikate, nii vahelduvate kui ka prioriteetsete tulek võrku on koormuse kõikumisi mitmekordistanud. Ma eespool ütlesin, näete, kõigub kuidas tuleb. Et kõikumised ei ole elektrisüsteemi turvalisusele, sealhulgas elektrikatkestused, ohuvabad ja seavad pikaajaliselt kahtluse alla ka majandusmudeli. Ilma usaldusväärse baaskoormuseta tuuma või hüdroenergiast peaksime kasutama fossiilkütustel töötavaid elektrijaamu. Pidev suure ja väikese koormuse vaheldumine koormab süsteeme märkimisväärselt. Näete, ta ütleb ära. Ja vot siin ongi ainukene, mis kiirendatult ongi see gaasiküttel või siis vedelküttel, fossiilkütusel panna elektrijaam, see saab ruttu soojaks, aga hakata tuumajaama käivitama, näete ise, kui kaua läheb. Ja päikesejaamaga on tuli, tšau, kohe terved need ekraanid võtsid kinni, kohe tuleb selline mats sisse. Järgmine, näete, põhimõtteliselt kahtlused roheluse konsensuse suhtes. Ta ütleb väga ilusti rohepööre. Et kuidas ta ikka kahtleb. Nii et admirali Segazjevjanka avaldused seavad kahtluse alla pikaajalise poliitilise konsensuse. Näete, poliitikud, mõelge nüüd, kas te tahate oma rahvale pahandusi või küsite ka energeetikutelt nõu ja nii edasi. Ja näete, tuuleenergiasektor oli aastaid müünud tuumaenergia taastuvenergia kombinatsiooni ideaalse mudelina. See on väga hea. Tuleb nii päiksega, tuleb tasuta ülevalt on, tehastes ainult kokku panna, aga tema hoidmine on ju, kui ega meie ka ei ole, kui meil oleks päeva ajal jama selline kole ilm, nagu oleks talv ja lõunaks oleks selle suvi vaja vildid jälle vahetada teisse ringi. Me ei suudaks elada selles keskkonnas, aga näete, energeetika on praegu niimoodi pandud, et vahepeal on soe, ülikuum ja siis läheb jälle jahedaks. Ja näete, ametist ütles ka Reeno, Energiaameti president 2019. Ja ta oli siis juba skeptiline, näete, meie CO2 heite kogused on tänu tuuma ja hüdroenergiale juba madalad. Taastuvenergia laiendamine neid veelgi ei vähenda. Vastupidi, seda esitatakse sageli ideoloogiliselt idealiseeritud. Nii nagu meil nõukaajal oli, kommunist tuleb ikka, kui kõigi maade proletaarlased korraga ühinevad ära, on kõik korras. Et vastavalt vajadusele, aga mõtle ise, kui sul on muidu käes, siis see vajadust nagu piirab ja kui raha nagu on, siis see ahnus küsib raha jälle juurde ja niimoodi me elame inimesed. Aga oma riigis murrab maha see kõhu täis ja ta teab, et läheb homme uuesti jahile. Ei korja endale kraami ette mädanema ja ei ole vaja mingeid säilitusaineid ja nii edasi ja nii edasi. Ja pärast neid avaldusi ja tolleaegsed Rahvusassamblee aruannet pidi tuuleenergiatööstus oma kommunikatsioonistrateegiat kohandama. Nüüdseks peale ei tohiks taastuvenergia enam olla dekarboniseerimisvahend, vaid pigem uute reaktorite ehituse edasilükkamise lünkade täitmiseks. Näete, ütleb, et nüüd hakkame reaktorid ikka tegema. Nii, järgmine punkt sellest aruandes, tehniline reaalsus võidab poliitilise soovmõtlemise. Mõelge nüüd ise, mis siin Eestis põhiliselt toimub. Siin on ju põhiline soovmõtlemine, et see samane sõda siin, see väiksem peab suuremad võitma. Siis kui see sõda ära lõpeb, siis tulevad nad siia Baltikumile kallale. Aga mõelge ise, kui te olete suur, teil on suur pindala ja teil on oma territooriumil tegemist, kas mingisugune ääremaa kusagil pisikene asi huvitab ka suurt ära. Huvitab ikka seda, kes sealt teiselt poolt võib-olla tuleb ja teab, et teil on midagi kasulikku sealt võtta maa seest või maa pealt. Ja näete, nüüd jõuamegi siis
sinna ära, et vaatamata poliitilistele narratiividele ilmneb praktikas teistsugune reaalsus. Üha rohkem inseneri hoiatavad, et katsed kohandada tuumaenergiat tuule- ja päikeseenergia kõikuva toodanguga suurendavad kulumist ja ohutusriske. Näete, midagi võib õhku ka lennata ilma, et keegi ründaks. Need hoiatused on aastaid sagenenud, eriti kuna taastuvenergiale antakse Euroopa elektrivõrgu eeskirjade kohaselt prioriteet. Näete, siin eelmises saates oli ka kliimaseadusest jutt ja vaadake, seadused, nagu ütles ka kunagi ikkagi seesamane Albert Einstein, seadused on lollidele, teeme selle kliimaseaduse või teeme selle seaduse. Aga näete, meil Eestis elektriohutusseadust ei ole, tähendab selle koha pealt me lollid ei ole vist või saame aru, et seda ei ole vaja. Aga näete, eeskirjade kohaselt on prioriteet, et seadus teeks lollidele, aga ilma, kes on tark, mõistlik, ta loogiliselt mõtleb, ta ei karda seda, kas sõda tuleb või ei tule sõda ja see kiskumised on ja loodusseadustele seotud sisse, et nii nagu öeldakse, meil ka see sõna mulle tegelikult ei istu. Need paljud sõnad ei istu eesti keeles, mis on, et laena mulle kannelt, teate küll, me peame kõiki asju laenama, mitte ise tegema. Või siis võtame, et targem annab järele. Olete kuulnud kindlasti. Aga kuidas saab targem järele anda, kui ta teab, et tal on õigus ja õiglus paigal? No, ja lollikarjad karjuvad, targem annab järele, no ja mis siis on? Ainukene asi, mitte nendega suhelda enam, aga järele ei saa anda. Ja näete, siin see rohepööre nüüd näitab, et siin on need hullumeelsed, nagu öeldakse, volatiivsed või kuidas nad siin nimetavad, on selle asjaga tegevuses suurelt ja läheb ikka asju kinni. Nii ja viimane siis selle koha pealt, selle aruandes, võtame aruande ära, see on nii põhjalikult tehtud, ja mis siis need aruanded olid, et 1. detsembril 2024 pöördisid endised energiajuhid peaministri poole avalikus avalduses, vaadake, saate sealt ajalehest ära, Prantsuse aruannete kohaselt kritiseerisid nad teravalt tuumaenergia ja kõikuvate energiaallikate kahetist lahendust. Eriti ründasid nad RTE ametlike aruannete illusiooni, et mõlevad energiavormid võiks teineteist täiendada. No see on väga õige, nad võivad täiendada, nad võivad olla, meil on ju olnud aastasadu, kui te mäletate, oli lauaarvuti oli laialt peal, ta oli päikesepatareidega. Tegite 2+2 priis ära, ma ei mäletagi, ta on ju 30 aastat ikka laua peal need arvutid igasugused. Päikene patarei ja töötab, ta ju täielikult täiendas, ei olnud vaja patareisid nendel osta. Ma usun, et ega mäletate seda asja. Nii, järgmine punkt, näete, mis tuleb nüüd selles aruandes, selle poliitiline surve tuuleenergiatööstusele kasvab. Näete, surve juba vaikselt tuleb peale, nii et saate rahulikult olla ja näete, 13. jaanuaril mõjud ei lasknud ära. Kutsusid 80 parlamendi liiget avalikult üles Prantsusmaa vahelduva energia edasise arendamise moratooriumi kehtestama. Näete, seal on juba parlamendis asjad toimivad. Tuuleenergia lobi reageeris ägedalt, näete, 30. jaanuari üleskutses püüdsid nad relativiseerida kontrasti tuumaenergia taastuvus energia vahel, hakkasid juba seal möllama. Kuid ka Pianska avaldatud aruanne õõnestab seda katset süstemaatiliselt. Näete, ta paneb asjad paika. Nii, tema analüüs eeldab, kui energiapoliitika strateegia tehnilise aluse
tekst võtab kokku selle, mida paljud eksperdid on aastaid öelnud. Väide tuumaenergia ja lenduvate, vaata kui ilusti ütleb, lenduvate ongi ju päikeseenergia lendab sealt päikeselt ja tuul lendab sealt ühelt poolt ja teiselt poolt. Harmooniliselt tähenduses ei ole pädev. Ja pöördepunkt pakub ka välja, näete, Prantsuse energiapoliitikas aruanne tähistab pöördepunkti. See paljastab poliitika kavandamisvead, mis ignoreerib tehnilisi piiranguid ja tugineb ideoloogilistele lubadustele. Globaalse energiaalase ebakindluse ajal on Prantsusmaa energia tulevik strateegiline küsimus. Aruandes seatakse kahtluse alla energia ülemineku majanduslik elujõulisus, vähemalt praegusel kujul. No, mida tulevikus, millised tehnilised lahendused, kui suureks pinged ja voolu tarbimised läheb, see on juba edaspidine probleem. Ja näete, poliitilised ja majanduslikud otsustajad ei pruugi olla veel selle dokumendi mõjust täielikult aru saanud. Soovitan seda näidata ka teistele, näete. Admirali on ikka päris kõrge auaste ja kui ta on teinud selle koha peal. Muidugi raske on võib-olla meil siin Eestis asja seletada, sest kui sai seda paraadi vaadata, et meil on jule palju neid ohvitseri kindraleid siin väikese Eesti kohta ja võt nendele mingi admiral, kui ütleb, kas nad kuulavad teda. Otsustajad mõjust. Kuid üks on kindel, seda dokumenti ei saa maha vaikida, selle sisu kujundab pikas perspektiivis arutelu Prantsusmaa energiaallikate jaotuse üle. Need mõelge, see dokument oli tehtud Prantsusmaa kohta. Kas ei ole võimalik siin Eestis mõni nõnda nimetatud tehnokraat või mõned tehnokraadid kokku panna, kes tõestavad sarnase asja temaga koostöös ära, et kus ta need andmed ja mis ta võttis, on ju võimalik selline aruanne koha pealt teha. Või on meil põhiline, ootame, mille sinna pulti läheb keegi Kaja või läheb siis Laien või keegi Merts või keegi ütleb ära, et eestlased nüüd hakkate ilusti tegema elektrit, nagu varem. Nii, see on siis selle esimese punkti raporti kohta loodud ja nüüd mõelge, tehke nüüd järeldused ise, kuidas, kas see raport on oluline või ei ole või visata ta kalevi alla, nii nagu väga paljud asjad läksid nõukaajal, kui tuli mingi hea mõte, tuli visati kalevi alla, aga 30 aasta pärast vaadati, oi, see ju sobib. Nii et raporti kohta mul on kõik. Aitäh sulle, Andres. Sellest suhtes, et mul on siis koheselt sulle ka järgmine küsimus. Kas Euroopa Liit tahab kogu energia impordi, sealhulgas tuumakütuse tarned Venemaaga lõpetada? Palun. Nii, see on ju päris päevakohane ja värske selline küsimus. Võtame slaidid jälle lahti kaugemalt. Ise me siin fakte välja ei mõtle, et mis siis, kuidas see värk meil hakkab siin toimuma või. Nii, tegime nüüd siis lahti ja näeme seda pealkirja, mis siin on. Et Euroopa Liit soovib lõpetada. Ja see info, see faktiline info on võetud, vaadake, selliselt koduleheküljelt VNN, mida ma olen siin kogu aeg propageerinud, selle nimi on World Nuclear News. Seal on kõik tuumaalased uudised väljas, isegi pommitamised, mis siin hiljuti siin Iraani ja nende peale, kõik asjad on seal pealsed. Ja vaadake, mis siis siin ütleb, see samane komisjon täpsemalt. Sest ega meil ei öelda, et tehti sanktsioonid, pandi kinni ja asi käib ja kirjutasime allkirja juurde, aga näete, mis siin ütleb. Vastuseks Venemaa sissetungile Ukrainasse võttis Euroopa Komisjon
2022. aastal mais ametlikult vastu REPower EU kava, mille eesmärk oli kiiresti vähendada Euroopa Liidu sõltuvust Venemaa fossiilkütustest. Kavas tunnistati, et tuumaenergial on oluline roll Euroopa Liidu energiavarustuskindluse tagamisel ning rõhutati koordineeritud tegevuse olulisust Venemaa tuumamaterjalidest ja kütusetsükli teenustest sõltuvuse vähendamiseks. Nad algust nad võtsid ära, aga nüüd soovivad nad ka tarned Venemaaga lõpetada. Lähme vaatame edasi, vaatamata märkimisväärsetele edusammudele, mida on pärast Venemaa sissetungi Ukrainasse REPower EU kava ja sanktsioonide abil saavutatud, nägi Euroopa Liidu 24. aasta Venemaa gaasiimpordi taastumist. Ta tahab nagu tagasi jälle tulla, ütles Euroopa Komisjon. Seetõttu on vaja koordineerituid meetmeid, kuna Euroopa liigne sõltumus Venemaa energiaimpordist on julgeolekuoht. Seni võetud meetmed on vähendanud imporditud Venemaa gaasi mahtu, näete 150 miljardilt kuupmeetrilt, mis oli 2021. aastal, ja 52 miljardi kuupmeetril, mis oli eelmine 2024. aastal. Ja kusjuures Venemaa gaasiimpordi osakaal on langenud 45%-lt 19%-le märgiti aruandes ja kogu Venemaa söeimport on sanktsioonidega keelatud. Naftaimport on kahanenud 27%-lt praegusele 3%-le. Kuid vaatame nüüd rahulikult siin edasi, tulevad huvitavad kohad. Tuumaenergia valdkonnas hangiti 2024. aastal 14% uraanist Venemaalt üldine ära. Samas kui umbes 23% Euroopa Liidu uraani konverteerimisteenustest nõudlusest rahuldati Venemaa poolt. Näete, 37 tagastada ja osta kraami ja näete, rikastamist oli ka vaja, sest ise ei oska enam rikastada, enam ei tule prantslastel ega teistel välja, sest näete 24 vajadust. Ja liikmesriigid, kes kasutavad endiselt Venemaal projekteeritud VVR-reaktorid, on teinud edusamme Venemaa tuumkütuse asendamisel teiste tootjate kütustega. Toome kohe vahemärkusena siin ära, et näiteks need Loviisa 1 ja Loviisa 2 siin Soomes hakkavad nüüd kütust kasutama Westinghouseni oma. Ma ei tea, kas nad on nüüd juba sisse pannud endal või ei ole. Aga kui me vaatame siin, me mäletame tulevad saated, kus on sees, et väga suure, või oli ka juba, kus väga suure osa ostabki Ameerika Ühendriikide Westinghousen Tvellilt Venemaalt selle uraanikütuse ja paneb oma sildi peale, oma pakki, neil on 4-kandilised pakid, need kütusepakid, kus need vardad on sees, Venemaal Tvellil on 6-kandilised, nii vahet ei ole, kust tuleb see kütus, silt on peal, ostsin selle pealt, aga müün sinna, nii et see on suur, ma räägin äri, kus põhitegijaid ongi ainult 4 uraanitootja. Ja paljud ongi niimoodi, näete, see konverteerimisteenus on tagastamine, et teha uuesti vana kasutatud kütusest, kasutada natukene plutooniumi sisse ja saame jälle 4 või 5% rikastusega tuumkütust. Ja näete, siin edusamme on tehtud väga ilusti ja see aruanne näitab siin World Nuclear Newsis, aga ta on, kui seda uurite seda põhjalikult, siis sealt saate kogu selle kupatuse, kuidas see tuumkütust tehakse ja kuidas kelle poolt ja kuidas need tsüklid on, kuhu kes korjab.
Vot seal ongi see World Nuclear Newsis on kõik olemas. Ja need on nüüd värske, nagu see värske uudis siin, mis oli, et lõpetame ka tuumkütuse ära. Venemaaga kogu kubotuse paneme kinni. Nii, lähme järgmise juurde ja näed, mida siis Euroopa Komisjon nüüd avaldas. Uue tegevuskava, mis tema sõnul sillutab teed Euroopa Liidu täieliku energiasõltumuse tagamiseks Venemaast. Tegevuskavas on ette nähtud Venemaa nafta, gaasi ja tuumaenergia järk-järguline eemaldamine liidu turgudelt, mis toimub koordineeritud ja turvalisel viisil, edendades meie energiapöördeid. Niimoodi on kirjutatud selles komisjoni tegevuskavas. Need pööravad ikka veel edasi, aga siin oli eelmine lugu, mis me kuulsime, vaatasime, oli Prantsusmaa nagu pööret ei taha, tahab selle kinni panna. Euroopa Komisjon püüab muuta Venemaa rikastatud uraani impordi majanduslikult vähem tasuvaks, esitades järgmisel kuul rikastatud uraani impordi kaubandusmeetmed, seisab tegevuskavas. See loob võrdseid võimalused ja julgustab asjaomastes liikmesriikides poliitilisi ja eriotsuseid investeeringute ja suutlikkuse suurendamise kiirendamiseks ja Euroopa Liidu väärtusahela arendamiseks ning järk-järguliseks Venemaalt eemale mitmekesistamiseks, võimaldades samal ajal tarnet teistelt rahvusvahelistelt partnerit. Järgmisel kuul kavatseb komisjon piirata Euroaatomi tarneagentuuri ja Venemaa tarnijate vahel sõlmitavaid uusi uraani, rikastatud uraani ja muude tuumamaterjalide tarnelepinguid alates teatud kuupäevast. No, see oli siin nii. Euroopa Komisjon teatas ka, et Venemaal projekteeritud VVR-reaktorite alternatiivkütuste, tuumkütuste väljatöötamist liikmesriikides ja nende litsenseerimist tuleb kiirendada. Näete, kuidas meil on, kui Saksamaal pandi kõik need 33 tuumajaama kinni, teised alles nüüd hakkavad ärkama, sest need tehnokraadid 50-60 aastased tuumaspetsialistid, nendel nüüd pannakse hoog peale ja et on vaja nüüd kiiresti litsentsid saada, et rikastamistehased on valmis. Kui nad on ju kinni pandud, need tuleb ju avada, kontrollida, et nad ei lekiks seal, see rikastamine on ju topelt keetmine. Ja vaata, kui hea on panna sellised lihtsad laused kokku. Ja komisjon ütles, et alternatiivsete tarnijate lepingute sõlmimine peaks kiiresti edenema Venemaa tarnete täieliku asendamise suunas. Näete, nad ei jõua, nad ei saa, ei oska, sest ei ole tehast, kui ei ole kingsepad, kõik on, ütleme, ära läinud ja öeldakse, et nüüd on vaja kingsepa töökoda avada. Ma ei usu, et see kuidagi õnnestub, keegi peab selle õpetama, seal keegi vana mees peab tulema, et kuidas seda pooltalv panna alla või midagi. No see näitab, et need tehnokraadid pannakse sellise loo ette, et poliittehnokraat peab olema siis või ma ei tea, kuidas see on. Näete, peab kiirendama, tegema, nii nagu nõukogude ajal olid need, alguses sai öelda, proletaarid, kõigi maade proletaarlad ühinege, siis elame varsti kommunismis. Nii, ja nüüd, mis veel komisjon tegi need ettepaneku? Komisjon teeb ettepaneku peatada kogu ülejäänud Venemaa gaasi import 2027 aasta lõpuks. Liikmesriikidel palutakse selle aasta lõpuks koostada riiklikud kavad, 2025. milles on sätestatud, kuidas nad aitavad kaasa Venemaa gaasi, tuumaenergia ja nafta impordi järk-järgulisele kaotamisele. Aga nüüd näete, kaks meest siin on, imelikud mehed on. Ungari välisminister Peater Sierto ütles, et Ungari on Euroopa Komisjoni ettepaneku vastu. Ta ütles, et Vene gaasi
ja tuumakütuse impordi vähendamine ohustab Ungari energiajulgeolekut. Vot näed, mina toetan seda meest, sest kui ikka talvel tuba on külm, siis see energiajulgeolek, tervisejulgeolek ja nii edasi on kohe võimalik lõpetada kusagil jalad ees surnuaial. Ja näete, Slovakkia peaminister Robert Fico ütleb, et ta austab püüdlusi vähendada energiasõltuvust kolmandatest riikidest, kuid komisjoni ettepanekud kahjustavad Euroopa Liitu, tõstes hindu plokis ja kahjustades selle konkurentsivõimet. See on lihtsalt majanduslik enesetapp. Meil kasutame suitsiidi, enesetapp, minna punkti, kus ei gaasi, tuuma ega nafta kõigiga ei tohi lõppu teha lihtsalt sellepärast, et läänemaailma ja võib-olla Venemaa ning teiste riikide vahele ehitatakse mingit uut raudset eesriiet. Tsiteeris teda Reuters. Näete, ta paneb ilusti asjale kokku ja mis siis meil on? Tuleme nüüd pildi peale, paneme kokku selle mõtte. Ja ma küsin teie käest ise, proovige järgi mõelda, kas see küsimus on üldse küsimus väärt. Kas midagi rumalamat ei anna välja mõelda meil siin Euroopa pool ja siinpool, sest maakera on ju üks. Tema pakub seda kütust igale ühele. Kus poolt ta tuleb, kuhu poole ta läheb. Ja hakkame siin siis vestlema, et kuule, et see, mis sealt põhjast tuleb, see on ikka valegaas. Ja teine, kus tuleb ikka sealt, see on aus gaas, et ostame seda. Gaasibaloonidel muideks on peal ka, kui vaatate, siis seal on ikka peal aus gaas. Et selline laus on, üks mul kamraad küsis, et võib-olla saaks valet gaasi, et seal võib-olla on odavam või siis öeldi, et nad ei saanud aru, mida küsib. Lausega tulevad. Ja vot nüüd mõelge, kui me kõik selle upatuse, mis me siin eespool ka vaatasime, mõtleme ja raportid paneme ära, et laseme minna, siis talvel ma usun, et ei ole vaja siin mitte midagi välja mõelda. On see nõnda nimetatud, seal eespool oli energeetiline enesetapp või suitsiid olemas ja siis ka mõelge. Ja minu poolt kõik. Aitäh sulle, Andres. Sinu jutu peale ma tegin väikest interneti otsingutööd, et siin uraanileidude kohta siis üle maailma. Et peamised uraanivarude omanikud, et Austraalias on circa 1,7 miljonit tonni. Suurimad kinnitatud uraanivarud maailmas, siis tuleb Kasahstan 1,2 miljonit tonni, suurim tootja maailmas, siis tuleb Kanada 580 000 tonni, toodab väga kvaliteetset uraani. Siis on Venemaa 480 000 tonni, suured varud, tugev tuumaenergeetika tööstus. Siis on Namiibia 450 000 tonni, oluline Aafrika eksportöör. Siis tuleb Lõuna-Aafrika Vabariik, circa 320 000 tonni, ajalooline tootja, hetkel piiratud kaevandamine. Siis on Brasiilia 280 tonni, uraanivarud on suuremad kui kaevandamisvõimekus. Nigeeria 270 000 tonni, üks peamisi eksportijaid Aafrikas. Usbekistan 150 000 tonni, Kasahstani järel Kesk-Aasias oluline ja USA 100 000 tonni, varud olemas, kuid tootmine on piiratud. Eks siis nüüd hakkabki see teema ka olema, et vaata Venemaa ju lõi ju BRICS ja seal on nii-öelda need BRICS-iga seotud riigid, mis ahendab kindlasti selle uraani eksporti ja importi ja üldse seda liigutamist. Või mis sina arvad? Ei no, siin
No riikides nad on olemas, nii nagu sa ette lugesid, aga need tootjad, tegijad, kes sellest midagi teha oskavad, on suurfirmad. No praegu momendil ei võta ära, üks on seesamane EDF on olemas, siis see venelaste Tvel on olemas, siis on Shell koostööst ja Westinghausen. Neid loetakse 4 suurt ja kust millisest riigist nendel need kaevandused on, näete, siin tulebki seesama välja, et millises riigis on Coca-Cola, noh, seda nagu ei pommitata, sai naerda ära, et see on selle alluvuses kunagi sai ära. Aga just nüüd ongi see tehniline pool, kui vaadata, võtame lahti, siin tuleb ka järgmise saates, vaatame, inimesed on ka küsinud, kust leida seda andmebaasi, kus, kui palju neid tuumajaamu töötab, kelle omad need on, vot siis sealt saab inimene ise leida ja põhiline ongi need samad World Nuclear News tuumajaamadega praegu ütleme see, nagu see küsimus oli, et kes kus mida jagavad täpselt samamoodi. Ja praegu värsked uudised on ju sellest, isegi tänases Eesti lehes oli, et Saksamaa, meil ERR-is oli vist täna, oli või eilsine ERR-i uudis, ütles see märts kipub segama seda Nord Stream 2 ja nii edasi, selle äri, mis on juba nagu kokku pandud USA ja Venemaa poole peal, on maha lintsile nagu müüdud või midagi seal on, et kus see tuleb, kelle oma ja sama on väga lihtne, kui ta tulebki sealt, ütleme, Venemaa otsast, aga teise tünni peal on kirjutatud Kasahstani nafta näiteks, Kasahstanist tulnud ja jooksev Nord Stream, mille ostis ameeriklane ära ja ta maandub Saksamaal küll, aga Saksamaal on Šveitsi suur Shell on seal ees. Nii et Saksa mehel nagu ei ole midagi öelda. Vot mõelge sellised variandid, kui läbi vaatate need samad, kelle omad nad on, siis saate probleemile pihta, et see on niivõrd globaalne värk, et see tehakse nagu nõukaajal oli jutuks, et Katariina ajal oli Potjomkini küla, oli selline ära ja ma võin Potjomkini külast ka rääkida, Almatas sai käia nõukaajal, siis ainukene seal peaväljakul oligi see parteimaja. Teised olid vineertahvlitele akentega joonistatud majad, aga eemalt pildikud ära, siis purskkaevud ja need töötavad. Ja vot see on nüüd sellele vastus, et siin ütleme sellist kartust mitte midagi ei ole, sest tuumasüsteemiga soovad tegeleda ainult need, kes oskavad seda. Ta võib seal maa sees olla, ütleme seal Austraalias, aga kui see teadmiste baas on kadunud, ta ei tunne ära, sest uraan on ise väga kollast värvi ja teda seal eraldada, välja pesta ja teha, see on terve suur tehas, et pead olema, et saada see tolm sealt kätte suurtest tükkidest ja need eraldada ja ega ta üksinda seal ei ole ja no see on terve kaevanduse pool ja mida meil ju enam mäemehi ka ei ole, ennem Tallinnas ju õpetati ka meil mäemehi, kes seal Kohtla-Järvel oskasid asjadega tegeleda ja nii edasi, nii edasi. Aga pane nüüd seda tähele, kui kavalad on ameeriklased olnud, et Nord Streami sabotaaži tegelikult nad on ise üles tunnistanud, on ju. Ja ennem toimus ju äri Saksamaa ja Venemaa vahel. Tehti sabotaaž ära, nüüd läks mõni aasta mööda ja USA võttis selle Nord Stream gaasijuhtme üle ja hakkab ise Venemaaga äri ajama. Et noh, selles suhtes väga kaval lüke. Muidugi on äri käibki niimoodi. Võtame selle sama, mis siin Tallinnas on see Kanava sild, mis õhku lasti.
vaadake, kui lihtsalt oli sealt üle sõita, ei pidanud järjekorras tossama, kütust kulutama, aga lased silla õhku, teed ringisõidud sinna ja siis teed ära järgmine kaval, mis võtame sisse, ei ole kavalust vaja panna, hullumeelsus on Rail Baltica, vaatame, kuidas see valmis saab, seal ei ole, aga PAM-i kohta ma uurisin värki, nad hiinlastega juba puurivad seal kõrgemalt kohalt läbi kaljude suurte puurmasinatega, mis on teravad, teevad tunnelid valmis ja hakkab sealt kaudu minema. Ja osa kraami ja värki hakkab ju minema polaarjoone või sealt jäälõhkujatega eesotsas. Hakatakse kaupa teisel poole panema. Ja kui teiselt poolt tuleb seal Saudi Araabiast või Ameerika poolt, siis see nafta ja muu kraam on ikka mitte 2-kordse hinnaga, vaid 10-kordsega. Mõtelge ise, kui elektrit saate siin 30 senti, see kilovatt ennem oli 5 senti, 6 korda, mitte keegi ei korruta sellega, aga see süsteem ongi, et see Euroopa nüüd hakkaks mõtlema. Ja ütleme, mille peale on ka see looduse seadus praegu toimib, ärimehed ja kõik on. Ega see inimene, kes on ükskord tüssata saanud, ega see teist korda sama reha otsa ei astu tavaliselt. Aga kui ta on roll, siis ta käib kogu aeg sama rehaga, ta plärts ja plärts ninade vahele. Nii et valime, kas me oleme eestlased, see, kes saab kogu aeg või natukene peame kinni ja mõtleme, selle olukorra kees hoiame natukene seda, ütleme, paha juttu idanaabri poole ja teise jutu, sest nemad on ju omad seal. Nad vestlevad ära ja kui te nägite ka seda NATO kohtumist, näete sellel Ukraina presidendil oli ka ülikond seljas juba. See on näha, et see teine riietus enam ei kõlba ja läheb selle ülikonna peale ja lõpuks ma arvan, et jõuab ta oma liistude juurde tagasi. Ma aeg-ajalt ikka vaatan, YouTube'is on tal need huumorisaated, ma naeran 2 suupoolega ja kuidas nad seal omavahel suhtlevad ja möllavad. See on see Kvartaal, mis ta on, ma ei hakka ütlema, ja reklaami võib-olla jälle. Ja vot seda siis äri käib ja väikestel, ütleme, peame mõistlikud ära. Meie eelis on see, et me peame olema kiired sellel ajal, kui see on kasulik. Aga seda kasulikkust peab nägema just selle mõistlikkuse ja tarkusega. See suur üks ütleb, et ma lähen talle annan ära, vaadake ise. Kõige parem näidis on, kui te vaatate boksimatsi. 2 suurt, nad jõllitavad üksteisele otsa seal, aga nad ei löö. Ja siis segivad natukene, mõlemad saavad raha ja siis aasta pärast tuleme jälle tiitlit kaitsma ja nii edasi. Nad teevad oma tööd, ega nad üksteisele maha ei löö. Need ei ole surmavad. Just täpselt, Andres. Aga siinkohal lõpetamegi saate. Aitäh, et meid kuulasite ja vaatasite teinekord jälle. Nägemist! Nägemist! Meil on Eestile plaan B.